Tazemmurt, anwa ur nessin tazemmurt? Yiwet si les symboles i s tettwassen tmurt n Leqbayel. Am nettat, am aṭas n wayen nniḍen, ad d-nsemmi tanqelt, ad d-nsemmi akermus, widak-agi irkelli symbolisent tamurt n Leqbayel. Ur izmir ara umedyaz-nneɣ ameqqran, Rabeḥ At Ḥemma, ad issefru ɣef yal lḥaǧa, ɣef yal temsalt di ddunit, bla ma yella yuder-d tazemmurt. Azul fell-ak, d aḥmayan, ay amedyaz-nneɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a xuya Saɛid, daɣen i tikkelt nniḍen, s lferḥ d ameqqran i k-id-nemlal. S lferḥ d ameqqran i d-nemlal i tikkelt nniḍen, s lferḥ d ameqqran ara d-ǧuǧgen wulawen n widak iḥemmlen ass-agi. Ncallah, ncallah. Tura thedreḍ ɣef tzemmurt, tazemmurt-agi nekni nekker-d di tuddar n Leqbayel, tella tzemmurt, tella tneqqelt, tella ukermus, tella taɣaṭ, axaṭer zik ulac win ara yefken taɣaṭ deg uxxam. Ihi nekni d annect-agi irkelli i ɣ-d-issekkren zik-nni. Ihi tazemmurt, cfiɣ-d nekkini, zik llant tayuga, mkul taddart presque tesɛa tayuga, kerzen, lɛibad xeddmen azemmur. Mais le dernier temps-agi, ttwaliɣ lɛibad ad ttruḥun ula si Lezzayer ad awin zzit. Meɛni mi yekfa lɣella-nni n zzit, yiwen ur d-ittuɣal. Tma nessen-itt kan ala di lɣella neɣ di ccetwa. Akken i d-iqqar yiwen ɣur-neɣ n umɣar, ad t-irḥem Rebbi, iqqar tazemmurt-agi tesɛa nnif. Nihni ur la tt-xeddmen ara, nettat ad d-tettak zzit. Yeɛfu Rebbi, yeɛfu-yas. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tella tenqelt, malheureusement tura tanqelt-agi han negrent tneqlin. Axaṭer tura ur tettafeḍ ara daɣ tazart seg wasmi d-nulfa ṣṣḥab ccemma-agi i yesnegren tineqlin. Akka neɣ ala? Akka. Ihi, acu ara k-d-iniɣ a xuya Saɛid? Tura tazemmurt-agi, nekkini qqimeɣ yiwwas, axaṭer di lweqt-nni xeddmeɣ akkagi isefra, ama ɣef tmaziɣt, ama ɣef kul lḥaǧa akkagi, u di lweqt-nni bac ad tesɛeddiḍ asefru di ṛṛadyu, ilaq-ak ad tili c'est une poésie métaphorique. Ilaq-ak ad d-tiniḍ lḥaǧa, kečč mi mačči d lḥaǧa-nni d-tenniḍ. Tfehmeḍ? Nekkini qqimeɣ ttxemmimeɣ akkagi, yuɣal nniɣ-as ad xedmeɣ asefru ɣef tzemmurt, zik nekkini, en même temps nekkini pour moi, deg-s tazemmurt, deg-s la langue berbère. Tout à fait. D'ailleurs, asmi d-iɛedda usefru-nni di ṛṛadyu, win i d-isɛeddan, l'animateur-nni, yeqqar, ma ad as-tekkseḍ, axaṭer à la fin mi yekfa asefru-nni, nniɣ-as tamurt izdeɣ-itt wuccen. Ak yeqqar ad tekkseḍ izdeɣ-itt wuccen. Nniɣ-as d uccen i tt-izedɣen. Nniɣ-as nekkini qesdeɣ-d uccen-nni n lɣaba. Mačči d uccanen-agi i yellan di tmurt-agi. Tfehmeḍ? Yuɣal wwiɣ-d asefru, iɛedda-d, yeɛni uɣal sɛeddan-t-id plusieurs fois. Tura, uqbel ad t-id-sɛeddaɣ usefru-agi, aṭas n yirfiqen-ik i yellan, qqaren-ak l'ami de mon ami, c'est mon ami. Ak yeɛfu Rebbi. Neɣ akka? D imejjayen. D imejjayen, ɣas ur ten-ssineɣ ara, atan ass-nni d asefru-agi n tzemmurt. Ad tuɣaleḍ ad ten-tissineḍ. Ncallah, ad aɣ-tettunefk teswiɛt, illa Ayt Zeggaɣ Ɛebdelqader, yakk d imawlan-is, ad ten-irḥem Rebbi, i yellan di Wehran, Docteur Ben Belqasem Kamal, yakk d lwacul-is i yellan di Ɛin Mlila, illa daɣen amejjay, Docteur Usalem Walid, yakk d weltma-s llan di Blida, u yakk ad sen-nehdu tazemmurt-agi, u ncallah ma sɛan tizemrin dagi di tmurt ad d-ruḥen ad tent-xedmen. Ur tettuɣ ara ula d nekk ad tt-hduɣ i Docteur Ḥusin At Xaled yellan di Ɛin Mlila. Voilà. U ad tt-hduɣ i Docteur Muhubi yellan di Ǧelfa. Atan ɣur-k ihi wawal. Ihi d acu i s-nniɣ deg usefru-agi, a xuya Saɛid? Nniɣ-as tazemmurt d-ifkan zzit, ur tesɛi talwit anda llan wid tt-ifersen. Zik-nni am ṣṣbeḥ am tmeddit, tɛuss-itt tjaddit seg isaffen i tt-swayen. Ass-a teqleb ddunit, lxir yellan tewwi-t. Tazemmurt imawlan-im mmuten. Tuli-kem lɣaba ur tuklaleḍ, d lḥeqq-im ad tḥezneḍ, ɣeḍren-kem widen ur necfa. Nekk ɣileɣ ur tettwaḍlameḍ, lebla ma tneṭqeḍ, d kemmini d nneɛma. Walaɣ-kem tenneɛdameḍ, d asɣar teqqureḍ, ṣerɣen-kem di ccetwa. Teḥzen tzemmurt di lexla, ulac lemrafqa, anda llan ifellaḥen? Zik-nni lmal yeqwa, cebḥent tẓegwa, timizar d ifellaḥen, ass-agi tenger texla, neḥḍer nwala tamurt izdeɣ-itt wuccen. Tamurt izdeɣ-itt wuccen, a xuya Saɛid. Tura akken k-ihwa sterjem-it. Tamurt izdeɣ-itt wuccen. Yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin-ik. Tamurt izdeɣ-itt wuccen. Akka i t-id-yenna Rabeḥ At Ḥemma deg usefru-s, d tajmilt i tzemmurt. Tazemmurt d-isekkren aṭas lejdud-nneɣ, tazemmurt d-isekkren imawlan-nneɣ, tazemmurt i aɣ-d-isekkren, i wakken ad awen-neḍleb yakk layetma i ɣ-d-ittwalin ad tḥadrem f tzemrin-nneɣ. D nitenti i d ras lmal n tmurt-nneɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a xuya Saɛid. Tanemmirt-ik, a Mass Rabeḥ. Ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa Rebbi.